Dagiti kang runana damag ita a Lunes. Panakaobserbar ti Semana Santa iti Baguio City na tanlinaay, kriminalidad, naksayan, upat akaso ti paragtakaw iti Baguio City na ilista kabayatan ti Semana Santa. Kaado ti taxi units iti Baguio City kinestionaraan ni Mayor Magalong, konsultasyon iti LGU saan anay patumpal. Tulong ti Department of Agriculture kadagiti manalon iti Benguet na ipanamnama. Kalsada ijay silan latrindan ang nilipas baban iti binatang ti komunidad na ilokatan. Dua pimusay kan sumagmamano a rider na dangran kalpasan ti vehicular accident ijay San Ildefonso, Ilocos Sur. Kaso ti panakalmas na ilista ti Kalinga PPO kabayatan ti Semana Santa. 56 million pesos pondo para iti food subsidy kadagiti indigents iti Baguio City para kipaay ti ayuda mapapapartak. Regional Athletic Association meet iti Region 1 ng Rugin. Baguio City Representative Domongan makipatang kini DILG Secretary Rimulya seknan iti pamilin a no photo ops iti Lions Head iti Cannon Road. Naing pagamalam, Cordillera, Canelo Canja. At tuyo nagitikang runan kan nababara damdamag itang aldaw. Kalpasan ti obserbasyon, ti Semana Santa, nagsuplin ti normal a kasasaad ti Baguio City. Ininot matan ang nagbiyahe dagiti bisita, ang nagawid kastamet dagiti residente ang nagsubli iti syudad. Naobserbaran mo ti nababa bilang ti krimen kan nagbalin-anaw limot ti aglawlaw no upay naksayan ti bilang dagiti turista asimangbay iti syudad. Dad duma-report ipaay ni Jezreel Kate Lapisar. Nang rugin ti panagsubli dagiti biyahero a bimaba iti syudad ti Baguio kalpasan ti obserbasyon ti Semana Santa. Kinuna dagiti terminal master, simbangbay ti adu a biyahero manipod idi Sabado aging gaitay agsapa ngem nagsublin daytoy iti normal. No pay kasta manamnama a kisayanda dagiti unit ti bus nga agbiyahe kadagiti sumarsaruno nga aldaw. Sa ngayon po yung babalik galing Manila, medyo normal lang po yung pasero natin. Sa ngayon po, talagang obligadong magbawas kami. Siyempre back to normal tayo. Ngayon pa lang ramdam na namin na konti na po ulit yung pasero po. Nagbalinmat an nayas ti obserbasyon ti Semana Santa iti syudad ti Baguio. Sigun iti Baguio City Police Office, nataltalged ti sitwasyon iti syudad itaatawan no idilig idi napanatawan kagiddan ti panagbabati bilang dagiti nailista a krimen iti Semana Santa. Iti limaan na i-report a krimen iti 2025 upatlaeng daytoy ita 2026. Manipod iti nailista at talo akaso ti panagtakaw idi napalabas atawan may salaeng ti nailista itaatawan. We can say that it's generally peaceful, although may mga incidents, but as far as traffic is concerned, yung peace in order po natin, public safety, we were able to successfully manage. Malaksid iti dayta, nadlaw mutla ang ti panagbabati tourist arrival nga adda pa kainaigan tinangato a gastos iti panagbiyahe ken panagpili ti sumagmamano nga agtalinaed kadagiti pagtaenganda. Ang ating tourist arrivals, according to the Baguio Tourism Council, medyo talagang bumaba ng by as much as 40 to 50%. Yung ating accommodation facilities naman, bumaba sila by as much as 40 to 50% generally. Talagang medyo hirap tayo in terms of economy. Ngam gapo iti daytoy, limag-an ti gunay ti trapiko iti syudad no idilig iti pada a panawan iti 2025. Pero naobserbahan natin this week na mas manageable siya, mas moderate yung mga umakyat. Napapansin natin na mas bumaba yung mga incidents natin kasi
generally attributed yung number of traffic incidents natin or yung mga road crash incidents natin sa dami ng vehicles talaga na dumadaan sa mga kalsada. Iti baot daytoy nakabantay dagiti masaknan tapno mapagtalinaad ti kinaannayas kan kinatalged ti publiko. Agtultuloy met ti panagmonitor ti lokal a gobyerno iti sitwasyon tapno mapasaya at pay dagiti addang kadagiti sumarsaron a selebrasyon kan peak travel periods ng runa ita as summer vacation 2026. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Naingat latati apila ti Bureau of Fire Protection Cordillera iti publiko ng runa kadagiti ada iti asideg ti kabambantayan aliklikan da dagiti aktibidad a mangituntunda iti uram. Kasarunura ito iti panakailista ti 18 a kaso ti forest fire iti Holy Week. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Idi April 3, 2026, nailista ti maysa forest fire iti Mountain Province Tabuk and Rili Cagayan Road. Idi mat April 4, 2026, nailista ti maysa nga storage fire iti Integrated Plant Breeding Area ti Benguet State University KM6 Campus. Bayat ang manipod April 4 aging ga ita, sabsabsaban dagiti kamang ti Bureau of Fire Protection ti uram a nailista iti Langtakan, Bontok, Ili. Sumagmamanula ang data kadagiti insidente ti uram ana ilista iti Cordillera kagiddan ti isasarek ti bulan ti Abril. Sigon iti BFP Cordillera. Manipod pay iti Marso, nangato ti bilang ti fire incident iti Cordillera. Iti datos ti ahensya, dumanon iti 87 ti fire incident ana ilista italaeng a Marso. Manipod iti nasa o abilang, dumanon iti 26 ti forest fire. 36 a grass fire, 18 a structural fire ken non-residential fire ken 2 a rubbish fire. Sa March alone, ma'am, napakalaki ng fire incidents natin. At kung mas ifo-focus ko po siya this Semana Santa, actually yung duration ng March 29, to April 5 alone, we have 37 already na incidents. Nadakamat ang manipod March 29 aging April 5, 2026. Dimmanunan iti 18 ti na-record a forest fire, 12 ti grass fire, 5 a structural fire, maysa a vehicular fire, ken maysa a storage fire. Sigun iti ahensya, kang runaan na nakailista iti forest fire iti nasa o apanawan ket ti Mountain Province adimanon iti 13 ket 3. One of the main factors na kung siguro nararamdaman din natin, umiinit na po yung panahon. So dry season, syempre po hindi natin mapigilan yung famous po na kaingin season here in the Cordilleras in preparation po sa planting season natin. So, yun po yung mga na-identify namin na major causes ng ating mga pag-increase ng sunog ngayong panahon. Kagidan iti dayta, imbinsana sa anda nga agsarsardeng ang makikoordinar kadagiti lokal na gobyerno, Department of Environment and Natural Resources, umili kenda duma nga ahensya tapno pagtitinulungan da abuklen tinapintas nga addang ken solusyon iti panagnato ti kaso ti uram iti rehiyon. Naingat matlaeng ti apelada iti publiko, seknan iti panangliklik da kadagiti aktibidad a posible a mangitunda iti uram ken dagos a panangireport kadakwada dagiti uram a mapasamak iti lugar da para iti dagos a panagresponde dagitoy. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, Pilipinas. Kabiyatan na impasigurado ti Baguio LGU may payan iti assistance dagiti transport sector akang runan nga apektado gapo iti agtultuloy a panagnato ti presyo dagiti produkto a petrolyo. Ngem kagidnan ti pangipaay iti assistance na kwestiyonaran ti LTFRB iti kinaado ti taxi iti syudad. Kanayunan a detalye ipaay ni Bridget Marcasi Pangosfian. Naipanamnama ti panakapalawa pa iti assistance para iti transport sector di Baguio City, kagiddan tagtultuloy apan nakaipangato ti presyo ti petrolyo iti merkado. Sigun kini Mayor Benjamin Magalong,
Manarimaan payla ang ti distribution kadagiti nasurok 2,000 a jeepney drivers kin verification para met kadagiti 3,000 a taxi drivers. Imbinsana anakla at daytoy iti kinaado ti taxi iti syudad. Banag nga inyuman na iti LTFRB para iti verification ken makwestiyon ti saan daapan nakairaman iti konsultasyon sakbay a maipaayanda iti prangkisa. Ganyan katindi yung problema natin dito. Sobrang dami ng taxi, mas kukunti yung high capacity vehicle na dapat doon mo pala makikita mo na agad na something is wrong with the mobility natin system. Dapat mas mataas sana yung high capacity vehicle natin. Kaya i-raise ko nga to sa DOTR natin, sa LTFRB. Kasi LTFRB naman ang nag-approve yan eh. Kini daw na matipan nakaawat ti publiko numan adda dagiti saanen nga agbiyahe a PUV gapu iti pan nakalugida. Kabayatan na kastulong iti mapaspasaran a parikot iti atidog a pila kadagiti terminal ti jeep. Inyuswat matiligan ng mga barangay ti libreng sakay sa barangay. Sigun itiligan ng mga barangay. Adda ti pamilin a naiyulog kadagiti barangay nga addaan iti barangay vehicles nga aramatenda ti luganda kas temporaryo a service dagiti residente da. Na-recommend ko matla ang they can make use of their BDRRM fund, the Quick Response Fund para iti fuel. Kan honorarium iti ag-drive di kito nga vehicles da. Tayo so kapag nga makatulong kada iti constituents to piman. Karkaron no we are no malam nakita to iti pila isong adda jay i-recommend yung libreng sakay galing sa barangay. Dinakamat na nga adda ti taluaban tiligan ng mga barangay ken agrugida nga ag-pick up iti pasaheros ita alawas. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro a Pilipinas. Kabayatan nakakailian, impek sa dagiti Manalon iti probinsya ti Benguet ti arunga ingda. Seknan iti bagsak presyo anateng iti panagbisita ni Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. iti probinsya ti Benguet iti Agri-Pinoy Trading Center ijay La Trinidad idi napalabas sa lawas. Ada detalye ni Audrey Villana. Itinaangay ugnayan with farmers na pagsasaritaan dagiti nagduduma awagas ang mabalin ang maaramid kagidan ti panagnato ti presyo ti petrolyo ken fertilizer amay saka dagiti arungaing dagiti Manalon ngem nababalad ti presyo dagiti highland vegetable. Sigun kini Alejandro amay sa tracker, dumanon iti 90,000 pesos ti budget na para iti petrolyo. Aramatan na iti panangitulod ti natang iti nagduduma pas ti pagliad. Ngem ita, doble ti nagbalin a budget na adumanunan iti nasrok 200,000 pesos. Kinuna na alugidan gaputan na babate demand ita apanawon tinatang. Tinatry namin, binabargain namin, isa pinamimigay rin namin sa mga nangangailangan. Malaksid iti linkage tapno maksayan ti dagsen ti presyo ti petrolyo. Kidaw ita dagiti vegetable dealer ti fuel subsidy para kadagiti adda iti sektor ti agrikultura. We are looking for immediate solution that can be implemented right away. Talaga po walang weather interference kasi for the past few months, that's why we are expecting a very high production rate. Mataas po yung production natin, mababa po yung demand kasi sa lowlands po yung mga consumers po natin doon nagtitipid na rin dahil sa hirap ng pagbaba. Kasungbat, impasigurado ni DA Secretary Laurel ang maadaan iti koordinasyon ti sektor ti agrikultura kan dagiti lokal a gobyerno tapno mapasaya ati paningwaras tinateng kan saan lang ang maiturong iti maymay sa lugar. Fuel logistics issue na harap natin ngayon. At the immediate solution kung may pondo is fuel subsidy to the agricultural truckers natin para nga yung burden ng freight mabawasan so that farmers can keep yung income nila, the present income. So yun ang tatrabahuin natin. Tumultulong matan ti DA Cordillera baban iti panagaramat kadagiti kadiwa trucks, amang ibiyahe kadagiti natang agturong kadagiti daduma at trading areas. Audrey Villana para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Idila ang bulan ti Pebrero, nagbinadang dagiti umili iti silaan La Trinidad Benguet tapno marugyan ti Farm to Market Road iti barangay.
Sakbay ti Semana Santa na ilupasan ti konstruksyon ti Nasawa Farm to Market Road. Ngayon panakil dagiti umili gaputa iti baet nga awan aksyon dagiti masiknan na ilupas da ti patrabaho baban iti tulong ti komunidad. Daduma report or daduma detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapizar. Babaan ti kontribusyon dagiti sumagmamanong individual kan panagkay sa dagiti umili na ilipas kan na ilukat ti Bito Sapdang Balucas Road ijay Silan, La Trinidad. Narugyan da ito'y a proyekto gaputi tarigagay da ang mapaduras ti komunidad da. Previous nga problem di awan na iti kalsada day mang-i-travel ti products piman ti farmers marigatan. Tangan ada da ito'y kalsadan diritso nga agkarga day truck ejay nga aghakot ti products nga panilya market. Dimmanon itinasurok kumurang 2 a bulan ang naaramid kan na ilipas ti proyekto. No sa dino voluntaryo ang nangipaay ti materyales kan timulong iti panagtrabaho dagiti umili ti lugar. Kinagpaiswa na every ada masukatan ti barangay official kat agarami dati resolution ngam kaasin nga awanti asin nga napunduan. So jay nagdesisyonan ti umili nga kunada han nga daytang resolution ti kasapulan mi. Jay solution. Matulungan ti kalsada tinasurok 2,000 nga umili ti lugar no sa dino kaaduan dagiti mannalon amang iturong kadagiti natnatengda iti merkado. Masuportaan matlaeng daytoy ti inaldaw-aldaw a kasapulan kan livelihood dagiti umili ti lugar. Malaksid iti dayta, babaan iti napapintas a kalsada namnamaen da ang mapaduras pay ti turismo iti lugar kan maitalo dagiti natural attractions ti Silan. Nalausmot ti ragsak dagiti umili idi mailipas daytoy kan agyamyaman dagiti opisyal ti barangay iti pan nakikaykaysa dagiti umili. So daytoy ti pagpasalamatan amin ti umili ditoy dagiti donor ditoy nga adupi man ti nang support ditoy iso nga nalpas datoy kalsada. Ingga na nga dagiti materials nga nausar amin ditoy kat donor amin dagitoy. Nagtitinulong kami kat daytoy iti bunga iti nagtrabawan mi amin. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Kabayatan ti Semana Santa san lataan naliklikan nagiti aksidente an nailis na. Ijay Ilocos Sur, 2 nga individual ti pimusay kalpasan ti aksidente iti kalsada. Bayat at talumbat nga individual ti naismal ijay La Union kalpasan ti panakalmus na iti baybaykan Karayan. Ada detalye ni Diane Monica Tukay. 2 nga individual ti pimusay ken 9 nga individual ti nadangran. Kalpasan ti napasama nga aksidente iti National Highway, Barangay Gongogong, San Ildefonso, Ilocos Sur. May basar iti inisyal nga investigasyon, daldalyasatan ti maysa nga SUV ti northbound lane idi kellaat a nagturong daytoy iti bangir alinya. Arason iti panakadong parti upat a motorsiklo nga agdaldalyasat iti southbound lane. Gapoy ti napigsa nga impact, dinong parpay ti SUV ti pasat tirangtay. Dagos ana itaray ti driver ti SUV iti ospital. Dita naamuan ang nakainom iti arak. Sigon iti pulisya, 2 ti pimusay iti nasao nga aksidente. Nadangran mat amin nagiti rider ken back rider ti motorsiklo. Naingat ti balakad ti pulisya iti publiko iti kanayon na panagtulnog da iti lintag trapiko. Kabayatan na, baligi nga inispalda iti kamang ti Coast Guard Station La Union ti 3 a biktima ti drowning incident. Ijay La Union iti Sabado de Gloria. Ijay Barangay Ili Norte, San Juan, 2 nga individual ti inispalda iti otoridad. Iti inisyal nga investigasyon, iti 20 a metro a kaadayo, nakita dagiti responders a marigatan ti maysa nga individual nga ispalon ti kadwana, iso adagos daan ni respondian daytoy. Adaan matan iti natalged a kasasaad ti 2 a biktima. Kabayatan na iti kapadang aldaw, inispal ti MDRRMO ti maysa nga individual analmas ijay Amburayan River, Barangay Cagaw, Bangar, La Union. Nasarakan ti biktima nga awanan puot ngem kalpasan ti naipatungpal a CPR na adaan daytoyan iti puot. Dagos anay taray ti biktima iti Ilocos Sur District Hospital para iti kanayunan nga obserbasyon. Diane Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro.
a Pilipinas. Naimbag ang malum kakailian, Ridge of High Pressure Area wino HPA, ti mapapektar iti Northern Luzon, kad iti Central Luzon. Mapasaran ti naulop at angatang kadigito a lugar. Kanayunan nga update iti sa saadan ti panahon, ipaay ni Jamela Flores, intern ti pag-asa sa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon ating lahat. Narito ang ulat panahon ngayong araw, April 6, 2026. Ridge of High Pressure Area o HPA ang makakaapekto sa bahagi ng hilaga ng Luzon. Narito naman ang ulat panahon, Metro Manila, nalalabing bahagi ng bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkulog pagidlat dulot ng localized thunderstorm. Naman dito sa Baguio City, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pulupulong pag-ulan o pagkidlat dulot ng localized thunderstorm. Mahina hanggang katamtamang lakas ng hangin mula sa timog silangan hanggang timog ang iiral sa Baguio City. Samantala, ang agwat ng temperatura bukas sa Northern Luzon ay mula 15 to 35 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog mamayang 6:11 ng hapon at sisikat bukas ng 5:48 ng umaga. Ito ang huling ulat panahon mula dito sa Baguio Synoptic Station. Ako po si Jamela Flores. Maraming salamat po. Pagyamanan iti dayta a report, Jamela Flores, intern ti pag-asa sa Baguio Synoptic Station. Stay hydrated kakailian kan kanay nga updated iti sa saadan ti panawan, kan nagsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Kaso ti panakalmas na ilista ti Kalinga PPO kabayatan ti Semana Santa. 56 million pesos pondo para iti food subsidy kadag iti indigents iti Baguio City. Panakipaay ti ayuda mapapapartak. Regional Athletic Association meet iti Region 1 ng Rugin. Ken Baguio City Representative Domogan, makipatangken ni DILG Secretary Remulla seknan iti pamilin, and no photo ops iti Lions Head iti Cannon Road. Dagita kandad dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid ng gasolina. Alam nyo ba na ang regular maintenance ng sasakyan ay makakatipid ng 2,000 hanggang 5,000 piso ng inyong gasoline budget kada buwan? Kaya para todo tipid, laging i-check ang air filter, spark plug, at fuel injector ng sasakyan. Siguruhing tama ang engine oil na ginagamit at panatilihin ang tamang pressure ng mga gulong. Practice good driving habits din. Gamitin ang GPS navigation apps para makaiwas sa traffic. Mag-carpooling. Pagsamahin sa iisang trip ang mga lakad at delivery. At lumabas kapag off-peak hours tuwing mas kaunti ang sasakyan sa daan. Bawasan ang karga o load ang inyong sasakyan. Iwasan ang agresibong pagmamaneho at bigla ang pagpreno at ang labis na pag-aarangkada. At gamitin ang cruise control feature tuwing magbabiyahe ng mahaba sa highway. Sa panahong kailangan matipid, maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Manipod PTV Cordillera, siyak ni Ala Sunduan. Tutukan, tinapapigsa, napanlawa. Kan mas komprensibo apang ipadamag, sagot ti sububukal a pwersa ti PTV News Team. Lunes hanggang Biyernes, iti PTV Regional News Block. Dito'y laang People's Television. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder.
ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation. Impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangang gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig. Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Iti damdamag Cordillera, generally peaceful ti panakobserba ti Semana Santa iti probinsya ti Kalinga. Ken food subsidy karag iti indigenous iti syudad, papapartakan ti lokal a gobyerno. Daduma detalye ti report ni Angel Kim Pengosro. Kalpasan ti panakaobserbar ti Semana Santa iti napalabas a lawas, generally peaceful daytoy iti probinsya ti Kalinga. Sigon iti Provincial Director ti Kalinga PPO, awan ti na-record a crime incidents iti probinsya. Adda ti na-record a drowning incident at ibiktima ket ubing sa Tawang Falls, Kabugaw, Pangol, Tanudan iti Abril 2. Adagos an nirespondian dagiti masuknan nga opisina ana i-deploy sadjay. Baligyan na ispal ti biktima babaan ti first aid, sakbay ana iturong iti ospital. Kabayatan na, gapoy iti naingat a panagpatrolya dagiti pulis iti Semana Santa, nang itunda dayto iti panakakamag ti 3 a wanted person, panakaisuko ti 6 a paltog, panakakamag ti 10 individual gapo iti panaglabsing iti anti-illegal gambling, kan may isang individual ti nakamag gapo iti report ti maatap a panagtakaw. Iti Baguio City, iti baet ti nangato a presyo ti petrolyo adulat ta ti nagpasyar iti syudad ti Baguio ken iti probinsya ti Benguet. May basar iti report ti Department of Tourism Cordillera anangat ngato ti bilang dagiti turista idi panakaobserba ti Biyernes Santo kadagiti naduma-duma a tourist destination iti syudad ti Baguio ken iti munisipyo ti La Trinidad no idilig iti daddumang aldaw iti nasantuan a lawas. Pakairamanan dayto iti Mines View Park, Wright Park Reflection Pool, Botanical Garden, kanigurot Stone Kingdom iti Baguio City, kan Strawberry Farm iti La Trinidad, Benguet.
papapartakan ti city government ti panakipaay ti food subsidy kadag iti indigents iti syudad. Dumanon iti 56 million pesos a pondo manipod iti national government ti nailatang tapno mangipaay iti suporta kadag iti agkasapulan a pamilya ken komunidad iti entero a pagilian. Karaman ti syudad kadag iti benepisyaryo ti National Government 2026, Local Government Support Fund Financial Assistance, babaen ti Bagong Pilipinas Rice Program. Impanamnamamat ni Mayor Magalong kadag iti residente, ana inget a masurot dagiti paganurutan tapno masigurado ti patas apan nakabigpig dagiti benepisyaryo, ken umno apan nakausar ti pondo ti gobyerno. Angel Kim Bengosro, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Iti Damdamag Region 1 na ipanakal ti Natalinaay ken natalged a panakobserbar ti Semana Santa ijay Bulinaw, Pangasinan. Kabiyata na makabulan a libreng sakay jaya kadagiti umili ijay Ilocos Norte. Dadumapay a damag isang bay ni Dayan Monica Tukay. Iti Pangasinan, natalinay ken natalged ti panakaobserbar ti Semana Santa. Zero incident ti monitoring ti pulisya iti Bulinaw, Pangasinan. Iti sasangbay dagiti turista ken bisita, natalged dagiti tourist destinations. Resulta daytoy ti nagtipon na puwersa dagiti masaknan ang mga ipakpakita iti nasapa a panagsagana. Ragbalin na tulbak ti koordinasyon ti lokal a gobyerno, national government agencies, barangay councils ken dadumapay tapno mapagtalinaed ti kinatalged ti publiko. Iti Ilocos Sur, siraragsak at pinasangbay ti munisipalidad ti Santa Lucia dagiti delegados manipod La Union, babaan iti naysayang kat a Region 1 Athletic Association Meet 2026. Nakipasit ti agarup sa nga 15,000 a delegados ang buklen dagiti atleta, coaches, trainers, opisyal ken staff, manipod kadagiti pagadalan iti upat a probinsya iti rehiyon. Agserbi kas biliting schools ti Santa Cruz Central School, Sagat Elementary School, ken Sidawen Elementary School. Manarimaan ti Athletic Association Meet ita aging ga Abril 11 ijay Candon City, Ilocos Sur. Iti Ilocos Norte, nang rugin ita nga aldaw ti makabulan a libreng sakay para kadagiti umili, ajay ti probinsyal a gobyerno babaan iti Metro Ilocos Norte Council. Madaan iti talong nga schedule iti biyahe amang rugi iti alas 6 aging ga alas 11 iti pang-agsapa. Ken iti malam amang rugi iti alas 4 aging ga alas 6:30 iti malam manipod iti na dumaduma nga ili ti probinsya. Sigun iti probinsyal a gobyerno, first come first serve ti libreng sakay. Ti libreng sakay katjaya manipod Lunes aging ga Biyernes. Dakala tulong dayto iti transportation cost dagiti umili, gapoy tagtultuloy a panagnato ti presyo ti petrolyo iti pagilian. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Iti Damdamag Region 2, ijay Isabela, talong nga individual tinaitara iti pagagasan gapo iti panagkapoy iti bagida ken narigatan da anaganges. Ken inspeksyon dagiti pulisya iti coastal areas iti probinsya agtultuloy da dumapay a damag ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Kagiddan iti obserbasyon ti Holy Week idi napalabas alawas. Nagsisinarunoan na itaray iti pagagasan ti talo nga individual iti nagduduma a lugar iti probinsya ti Isabela. Ti rason, nakapasar dagitoy iti panagkapoy ti bagi ken marigata na panag-anges. Dagos ani respondian dagitoy iti kamang ti emergency medical services tapno maipaayan ti tulong medikal. Iti agdama, addan iti natalgad a kasasaad dagiti individual. Kabayatan na nupay nalpas ti obserbasyon ti Semana Santa agtultuloy lata ti police visibility, inspection ken monitoring ti pulisya iti nagduduma a coastal areas iti lugar. Impasigurado ti pulisya nga agbalin a natalged ti isasangbay dagiti turista nang runa kadagiti agdigos iti baybay, karayan, resorts ken dadumapay. Daytoy nga inisyatiba ket mangipakita ti nasapang addang ti PNP tapno mapagtalinaed ti linak ken kapya, mangitandudo iti natalged ken naurnos nga aglawlaw nang runa ita summer vacation. Ijay Quirino Province, gapu iti parikot a panagnato ti presyo ti petrolyo, na irugi na maipaayan ti tulong dagiti estudyante babaan iti I Love Quirino Cares, libreng sakay program, at tultuloy daytoy aging ga iti pan nakapalpas daytoy agdama nga academic year. Panggap daytoy a palag-anan ti gastos dagiti naganak ken dagiti working students. Ijay Cagayan, jaya ti Cagayan Women and Children Protection Desk ti blood pressure monitoring karagiti turista,
nagpasyar sa J. Burayo Falls, Barangay Basaw, Gataran, Cagayan. Alokay karagiti turista nga iprioridad dagitoy ti salun at da. Daytoy nga addang ket nairanta ang mga iwan iti salun at dagiti bisita. Mangipaay ti balakad ken referrals no kasapulan. Christine Bornolya sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Pataanan! Baguio City Representative Domogan makipatang kini DILG Secretary Rimulya seknan iti pamilin a no photo ops iti Lions Head iti Cannon Road. Dayta kanda dumapay adamag kalpasan dagitoy. Roadwatch, mga dapat tandaan tungkol sa No Contact Apprehension Policy ng MMDA. Para maayos ang daloy ng trapiko at bawasan ang kontak sa pagitan ng mga motorista at enforcer, muling ipinatutupad ang NCAP o No Contact Apprehension Policy sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ang NCAP ay isang programa ng MMDA kung saan hinuhuli ang mga lumalabag sa batas trapiko gamit ang mga high-definition CCTV camera, digital camera, at iba pang gadget tulad ng speed gun at handheld video camera. Kapag may na-record na violation, ito ay i-review at i-validate at i-verify ang vehicle record sa LTO Information Query Facility. Ipapasok ang vehicle record sa NCAP system at mag-i-issue ng Notice of Violation. Ang Notice of Violation ay ipadadala sa rehistradong tirahan ng motorista sa pamamagitan ng postal mail. Ang multa ay maaaring bayaran online sa Land Bank LinkBiz portal o magsadya sa head office ng MMDA. Maaari ring iprotesta ang Notice of Violation sa online filing platform ng MMDA Traffic Adjudication Division gamit ang QR code o link. Kapag gustong i-check kung may violation ka, bisitahin lamang ang mayhulika.mmda.gov.ph. Roadwatch, hatid ng inyong PTV. Home is where your health journey begins. Huwag palampasin ang weekly health advice mula sa mga eksperto. Masasarap at masusustansyang recipe. Guided exercises to boost your fitness levels. Tips to keep our fur babies happy and healthy. At iba-ibang fun activities na perfect pang-bonding ng buong pamilya. Ito po si Nina Corpus. Samahan niyo kami tuwing Sabado, alas 7 ng umaga para sa simula ng healthier and happier lifestyle ng buong pamilya. Health at Home. Dito lang sa inyong People's Television. Ready, set, go! Tutukan ang mala-courtside experience ng balitaan sa mundo ng palakasan. Kasama ang ating mga MVP with ice in their veins. Pagdating sa paghahatid ng may init na balitang sports. PTV Sports. Dito lang sa PTV. Ang pinaka-importante po sa akin bilang mamamahayag is to shine the light on important issues para higit silang maintindihan. More than the rhetoric, over and above the debate. Ang pag-uusap po natin ay magbubunga ng mga idea at solusyon. At yang mga solusyon na yan ang maaring maging basihan para sa konkretong aksyon. Ayan mga kaibigan, halina po kayo at pag-usapan natin. Tutukan tuwing Lunes alas 8 ng gabi. Dito lang sa PTV. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan ngayong tag-araw. Iwasan ang sunburn. Kung pupunta sa beach o magpapaaraw, maglagay ng sunblock na may mataas na sun protection factor o SPF. Gumamit ng payong kung lalabas. At magsuot ng panangga sa init at mga preskong damit.
Kapag na-sunburn, maligo ng malamig na tubig. Pahira ng basang tuwalya ang mga bahaging apektado. Lagyan ng dry bandage ang mga paltos para di maimpeksyon. Magpahid ng moisturizer sa balat kung walang paltos. At uminom ng ibuprofen o pain reliever para maibsan ang sakit na dulot ng sunburn. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Hatid sa inyo ang ringside view ng matitinding ensayo ng mga boksingerong Pinoy para makamit ang Power Punch with Paolo Salamatin. Dito lang sa PTV Sports. Bad news kada iti motorista. Posible adumanon iti 20 pesos ti panagnato manen iti daduma produkto ti petrolyo inton bigat. Iti patapatadag iti kumpanyang umato iti 4 pesos agingga 7 pesos ti tunggal litro ti gasolina. Ngumato mat iti 17 agingga 20 pesos ti tunggal litro ti krudo. Kapo iti daytoy manamnama adumanon iti 160 ti presyo ti krudo. Kabayatan na, manamnama ang umatumat iti 9 pesos aging 12 pesos ti tunggal litro ti kerosina. Sigon iti Department of Energy, ti panagnato ti presyo ti petrolyo ket gapulata iti manarimaan at tensyon iti Middle East. Tarigagay ang makatungtong ni Baguio City Representative Mauricio Dumogan ni DILG Secretary Juanito Victor John Vic Remulla Jr. Panggap iti inwaragawag daytoy, panakipawil iti panagpa-picture iti Lines Head iti Cannon Road. Daytoy, ti report. Tarigagay ni Baguio City Representative Mauricio Dumogan nga agtulturi latat ti panagturong dagiti turista iti Lines Head iti Cannon Road tapno agpasyar kan agpa-picture sa jay. Dahil tigat ng runa ta may sama ti lugar no sa dino maipromote kan mapaspasaya at may iti cultural identity dagiti umili iti lokalidad. Dahil ti reaksyon ti kongresista kasaruno ti inwargawag ni DILG Secretary Juanito Victor John Vic Remulla Jr. para kadagiti local chief executive, anaingat ngay patumpal iti zero obstruction asidag iti Lines Head no sa dino adu dagiti motorista ti agsarsardeng sa jay tapno agpa-picture arason mo't iti parikot iti trapiko sa jay. Hindi tama yun. Paano ibabawal mo yung magpa-picture dyan? Why? Because of traffic? That's why let us try to address yung traffic. Inay ni Dumogan nga adda dagiti traffic enforcer sa jay naka-deploy tapno tutukan ti parikot iti trapiko. Tarigagay na ang makatungtong ni DILG Secretary Panggap iti naso abilin asigun kenkwana ket saan pay met may konsidera kas lintag. If we will come out to a memorandum to that effect, natural. You have to talk with him. Kastamot ngayon ay unay ti kongresista ti kinapatag iti parang paduras iti Nasoa Tourist Destination. Kaya't naabyagan man ti programa insingasing nakasaruno iti panagbisita na sa jay kadwadag iti opisyal ti DOT ken DNR. Suwestyon na ti panakadevelop ti kalsada iti likod ti Lines Head ken parang ipatakder iti struktura sa jay amang ipakita iti cultural heritage ti Cordillera. Agserbi moten daytoy kas pwesto dagiti stall owner nga da iti igid iti kalsada ken addamat lang restaurant ang may lukat sa jay. Naituding met akatungtungan namanan dagiti masaknan nga opisyal para iti presentasyon iti plano ken ti cost estimate iti proyekto. Inay napay ang napatagpay ang makatungtung met lang dagiti umili sa jay anang itabon kadagiti minatayda iti likod ti Lines Head para iti nasaumet laeng aganda. Provincial Mobile Force Company. Kaya nakikaykaysa iti panang tulong iti may sa motorista ken may sa nga elderly nawanan iti puot. Ti elderly babae nawanan iti puot bayat iti panakimisa na iti Immaculate Conception Church iti poblasyon ket daras lang enteray iti Kasitgan nga ospital para iti umno panakataming daytoy. Dagiti kamang ti 3rd Maneuver Platoon ket timulong met iti maysa a motorista naranda iti kalsada nadadailan iti motorsiklo bayat iti routine operations da. Tinulungan da ti motorista iti parang repair iti lugan na ken sinigurado da iti natalged panagbiyahe daytoy.
Dagitimot kamang ti RPSB team ti 2nd Ifugao PMFC ket nakibinadang kadagiti lokal a residente ken barangay officials iti clearing ken unclogging iti irrigation system amang supply iti rice fields iti barangay Nungulungan, Hungduan. Pudno unay nga wan kaparis ti ragsak amarikna iti panangipaay iti serbisyo komunidad. Amuyo kadi ang mabobserbaran ita nga umuna alawas ti Abril ti World Health Worker Week nga manya kadi ti status ti health workers dito'y Pilipinas. May basar iti datos ti the 2nd Congressional Commission on Education wenno EDCOM kurang ti professionals iti Pilipinas. Tunggal sa 10,000 at tattao adaan lang iti 21.2 professionals. Nabababa dito iti rekomendasyon ti World Health Organization of 44.5 professional health workers per 10,000 individuals. Sigun iti datos, nursing ti top profession iti pagilian ken sarunon ti midwives ken doctors. Ngem kadwan kadagitoy ket ag-migrate iti sabali a pagilian kas iti United States ken United Kingdom, kaputam mas dakkel ti birok da sadyay no idilig iti pagilian. Mabigbigbig dagiti Filipino healthcare workers ti na isang sangayan a panagaywan kadagiti pasyente ti balasiw taaw. Ngem iti pagilian a Pilipinas, gapoy ti kinakurang dagiti healthcare professionals, saan unay a maserserbian dagiti umili ng runa kadagiti nasusulinak a lugar. Kasapulan ti pagilian ti kanayunan a 290,000 a professional, tapno maipaay dagiti kasapulan ti populasyon. May basar kadagiti panagadal, dagiti binulan a sweldo dagiti nurse ket adalang iti nasrok 14,000 ken nabababa kadagiti rural areas. Bayad a 35,000 met kadagiti general practitioners. Kadagiti volunteers barangay health workers, makaawat iti nasrok 3,000 aging 5,000 pesos nga honorarium. Malaksid pay akarit tinababa as sweldo, karit matlaang ti kanayunan ken panakapasaya dagiti healthcare infrastructures, ken ti supply ti agas ken dadumapay para kadagiti pasyente iti rural healthcare units. Iti pagilian dakkel ti akam dagiti healthcare workers, iti sakripisyo kon dedikasyon dagiti tunggal pasyente. Isu nga aramidan ti gobyerno ti amin nakabaalanda, tapno masungbatan ken masolusyonan dagiti arungaing dagiti healthcare workers. Ita, amuyon. Barungal daw, barungadan. Tunggal Abril, maramrambakan ti Langay Festival iti Mountain Province. Itaatawen ti maika-19 a selebrasyon ken maika-58 nga anibersaryo ti probinsya. Ada espesyal parang ni Angel Kim Pengosro. Tinawen ang maramrambakan ti Langay Festival. Akadawian ang maangay iti Kapitolyo ti Ili iti Bontok. Dito'y ang makita ti nagtaudan dagiti nainsigodan at tradisyon dagiti tattao ti Mountain Province. Partikular dagiti Bontok, kankanaay kandad dumapay nga ethno-linguistic a grupo. Ti termino alang ay ket kayat na asawen, sharing among people. Amang ipakita iti panagkaykaysa ti komunidad ken panagtitinulong. Iti pakasaritaan, kalpasan iti nabaligi a panag-apit dagiti mannalon agar aramid dagitoy iti ritual kas panagyaman. Agmaymaysa dagiti umili tapno mga ipaay iti taraon, rice wine, ken adda iti istorya dagiti elders. Ti simpleng aktibidad ket mangpapigsa iti panagkakadwa ken tiyempo a maurnos dagiti saan a panagkikinaawatan iti nagbaetan ti komunidad. Dagiti natataengan ti mangidaulo kadagiti kankanta ken ritual. Bayat a makipaset dagiti kameng ti komunidad kadagiti sala a mangisimbolo iti kinarangay ken panagyaman. Taon 2000, nang rugian na daan iti panagbalbaliw ti aktibidad. Nagsapol dagiti lokal a leader iti wagas amang preserba kadagiti katutubo at tradisyon, bayta may tanduro ti turismo ken kinasyasino. Isu nga iti taon 2004, opisyal nga inrugi ti gobyerno probinsyal ti Langay Festival, kas makalawas a selebrasyon a maigiddan iti panakaypasdek ti anibersaryo ti Mountain Province. Manipod idin, nagbalin na piyesta a pakakitaan iti kultura ken tawid. Tampok ti selebrasyon ti street dancing competitions, agro-industrial fair, cultural performances ken indigenous games. Tunggal munisipalidad ket makipaset amang ipresenta kadagiti na isang sangayan a kaugalian, kawas ken produkto da.
iti laksid ti modernisasyon, nagtalinaad ti aktibidad amang taginayon iti kultura. Ngam idilaeng napalabas a bulan, nang ipaulog ti probinsyal a gobyerno iti panakakansela dagiti aming nga aktibidad iti festividad, maitunos iti direktiba ti national government, anang ideklara iti national energy emergency. Malaksid iti dayta, agtaktak derlata ti Langay Festival asaan laeng apakaawisan dagiti turista, no diket si bibiyag a pamaneknek daytoy iti kinaandor ken panagkaykaysa dagiti umili ti Mountain Province. Manipod iti nagtaudan na kas maysa a simple a komunal a panagmaymaysa, daytoy ket dimmakkel a selebrasyon a nagbalin a nabileg a simbolo ti kinasyasino dagiti umili ti Mountain Province. Kanayon alaglagipon, pasama kidi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakailan ti word of the day tayo ita, ladawan. Kay papanarito kat larawan iti Filipino ken picture, iti English. Partner Ala kung atagaruden, ado iti kan partner Audrey, ado iti maipinta, ti may sa ladawan. Ti may sa ladawan ti tao, ado ti kaipapanan na, ado ti kayat na asawen. At then, ti outer face, I guess, ti ladawan kat naununog pa kano ti kaipapanan na, no matmatan ti tunggal may sa. Agpaisireta Breves, kunada nga rod, a picture paints 1,000 words. Ado ti kaipapanan na ti may sa ladawan, kan napintas nga every moment of your life kat makapture mo reta through photos. Paisot ako ng partner niya, kung nadagarod lumiplipas, lumilipas ang panahon ng dagiti ladawan kat adda dita nga iso ti pakitam mabaling nga malipatam day nangyari dita nga ladawan ngam no makitam dita nga ladawan kat malagip mo dagiti nangyari. Yes. Kun imbaglakin ni Breves taawanan ti film nga ta nagnina ti film idi tatangay kat digitalan. Na-experience ko pa, mo kitdi nga kwa partner Ala, mga may baga nga ang lakay tayo. Na-experience ko pa kakailian, dahil ito'y film nga natati 21 shots, 36 shots. Nung naawanan iti daduma, hanggang tatanga unlimited shots and partner Audrey. Nung partner, dahil tati 30 tanya tayo, so tibirbirukan dagiti kabataan, dagiti film, style nga pictures, dagiti filter, kahit nga mapadasan dagiti ma-develop nga literal nga pictures, as experience. Yung po na partner Ala, dyan naala iti film, nga di film idikat mas natibtib ka, mas durable. Kung baga tibiyag na, as compared ka dagito yung maipiprint nga napartak nga alaan lang iti camera, mapaniprint nga dagos. Kat agpaisupiman siguro, tadadagay di film idi nga pictures, no makitam tatak at natingkad pa iti color na. Uri gari black and white idi, gari photos di naganna ko, adalata, ijay nga napintas latta, natingkad ti itsura na latta, aging gaitata. Kan pagsayaatan na partner Ala, partner Audrey, itatakat ga po iti artificial intelligence, dagito'y black and white idi, aramidan atatan nga colored. Magpaisureta. Sakbay na, Breves, and yes, also Audrey, kablaawan tayo tikadwa tayo ang nagkasangay idi Black Saturday ni Nicole Marie Pangan. Ni Apo Diyos ti kanayin kuma amang tarabay tingkat at no maragpat mo dagiti planong itibiyag, Nicole. Happy birthday, Nicole! Kablaaw ken ka para itinatalged at salon at ken naragsak atawen. Agdalak kami, ababan iti panagkasangay mo kat adaman ng tibaruan ng nama kan bendisyon tinamarswa para kan ka. Happy birthday, Nicole! Kabayatan na, partner Ala, partner Audrey. Baka ang takadagi kakailian tayong viewers, nga puta na dagiti ubing dito'y likodan tayo. Tablaawan tayo met, dagito'y estudyante, intern dagito'y kakailian. Intern ti PTV Cordillera, gaputa na alpas dati internship da, kalpasan ti sumagmamano abulan, umunati University of Abra. Dagiti estudyante nga agal-ala iti kurso a Bachelor of Arts in English language in lupas dati 500 hours. Nawatiwat dayta. Maikadwa dagiti estudyante ti Don Mariano Marcos Memorial State University nga agal-ala iti kurso a Bachelor of Arts in Communication in lupas damet ti
320 hours nga internship da. Dagiti estudyante ti University of Abra ket the Siron Villegas, Maris de la Cruz, Arabella Uy, Mikey Valverde ken ni Jasmine Lourdes Brillantes. Dagiti met estudyante ti Dimsu ket da Tricia May Arellano, Lawrence Jan Pineda, Kaino Aguilar, ken ni John Lexter Camacho. Congratulations kada kayo ubing. Sapay kumata adu tinaadal yu iti PTV Cordillera ang mabaling nga aramatan yu iti personal abiyag kan karera yu iti serken yu at trabaho. Manen, congratulations kada kayo and we hope maipanakiliumat ti PTV Cordillera kas mentoryo iti uneg ti internship yo. Kabiatan na papagayam kahit yung kaditi madan iti natimker kan di kalidad nga outfit. An arami babon iti inabel a Cordilleran attires kas kini Breves kanya kini Audrey. Jaya ti Avaline's handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babae kan lalaki mapaubing kan nataengan. Mabalin mo tayo kakailian na maarama titi anyaman nga okasyon. Dagiti mangayat nga order ka nagpaaramid bisitaan lang ti Facebook account nga Avelines Handwoven Products. Wenno i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman maniharday ni Miss Avelin Calag. Saan kayo magbabawi gaputa kunada nga rudan? Wear our weave with pride. Para iti kanayon na detalye kita anti naka-flash iti screen time. Ayan, kalpasan ti kang runa na damag dito'y amyanan a Luzon. Padaanan mo ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Sumaruno intun madamdama alas 5 iti malem. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runa na damag itangal daw siyak ni Breves Bulsaw. Indan mi kata kayo dagiti nababara kompleto kan napapatag nga impormasyon siyak ni Ala Sumduan. I-like, i-follow ko nag-subscribe iti social media platforms PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Aging gamanin inton bigat siyak mati Audrey Villana. Padaanan, Lunes aging gat Biyernes, agrugi iti alas 4 ti malem. Para timno, husto kan alisto at damag. Da kami ti mo pagpiara. Daytoy ti kang runa na damag.